Hauzik masagi chahi nifunipan suraba mai paklaba entrepreneur IK Soibam Thobal District Lilong Subdivision ki manungda leiba leifrakpam mamang lekai da leiba leikidraba Soibam tomba madi Soibam ongbi mai pakani ki machani pan ki manungda aton bani Hauzik na Imphal West District ki manung chanba gari awang lekai da leiri Chahi taruklom ki mamangda kha posang ba mamang lekai da list inaduna amadi masagi lam yauna low pari yangkhai hena sisinaduna nganu hameng sanloiba madugi mathakta alu amadi atai mana masing thaduna Citronella aromatic plant thaduna maduda sisinagadaba har leibagi muhutta compost har semduna organic ki oiba lau pathapta integrated farming tawduna mahi marong mana masing chanaba chinjak amadi sangi machinjak semnaba makhal kayagi pothok puthokpa ngamlaba miyoi haibadu oire har makhan mayam se koina sisinadana ba isagi pothok singsida masigi har makhan si hapaga koina try tawna yam kan honajari adagi koina masigi composition da koina santhi gi darkar leibadu isagi salloraga madudagi kharatang loisu puthokpa yanana ba haidana koi dum sanloi katpa honari ada sugumba makhan mathen mayam amagi kana si punsalaga project si punsalaga koina integrated farming oina mafam sida sum changchin ba haujabani graduate loiraba matungda lenga ki thabak fangbasu araiba nate adubu madudagi su tadaba miyoiba khunai gi su kana bapiba kari sinfam paikhat sige haina khanba horakpada miyoiba khunaina nungai na hingbada tangai fadana changdraba yadraba chinjaki pothok sing puthokna ba khanba haukiba entrepreneur asina ngasidi imung ahum gi miyoi mapan regular staff oina thabak piduna laina ba yum piduna hingnaba gi lambi piri Masigi mathakta matam gi thabak suba contractor staff kuntra manga henasu thabak piri mahaki farm asadagi puthokpa alu maroi hangam kobi makhal kaya gi mana masing hameng nganu sagi pothok kaya na sainik school atai residential school singamadi lanmi singi chana ba supply tawri ka IK Soibam na sawaina farm je tawbibudagi ekhoi thabak phajana phange thamda lising 33 33 mu phange thabak sigi mapana imungi leita laira khudingmak kana bangam jare thabak je yaurokpadagi awa na mayam puduna mayokna dana dum lakre hai tare adu bo si subudagi khara imung manung khara yaifaba khara hai tare khara komba ore Migi su mapal tangdaba masaki humang malna hingjaba yaba aduga atopaga su punna hingminaba yaba sinfam thirakpada mana masing ensang napi thaduna sasan loiduna anoba pambai lau pathap oina chatnariba chemical fertilizer sijanaba toklaga organic ki lau pathap chathaduna malem imagi mangtharakliba masak kanbada thodang lauduna ingkhol koiduna punsi masak thokna hingli Ngasidi IK Soibam ki hona jaman khangbiduna Manipuri lengakna stand up thorang ki makhada senthang pinaba ayaba pibire masana mahaki pamjari vasinfam masuda hena choba mateng oiduna Manipuri lengaki luchingba Chief Minister N Biren gi chinjak tami paltang da haiba mission ado mai pakhanbada mateng kharada orbasu thodang loba ngamlagani khanna hanba leitana miyoiba khunai da khudol amani khanna hona hauri IK Soibam na TOMTV da phongdokhibada punsida mai pakpa haibasi aigi ningba thungba adu khak nate aina maram oiraga miyoi kayabo maning thunghanba ngamba hingnabagi lambi piba ngamba tungi manglan amamam uhanba ngamba aduni khanbadagi sinfa masada thabak oina paikhalakpani charangna khun akoiba side tariba khun singsigi akoiba leiba villagers singsigi akoigi laubuda yamna thawai yabu silnau sing mayam madum akoina matam gi oina engage tawraga dum sinai haitare charangna dum mi 30 dena 40 boki changde dum akoina average da thabak piba ngame haitare IK Soibam na nganu hameng san loiduna amasung mana masing makhal kaya thaduna sagi pothok amasung mana masing pothok kaya pothokduna masana masabu thabak pijari loinana miyoi kaya gi imung kaya gi hingnabagi lambi su piri asigum laba entrepreneur sing asida Manipur lengak amasung Manipur miyamna hena mateng pangsilagadi Manipur lengaki sinjakta mipal tangdaba haiba misaladu mai pakpada achaw mateng oigani haina miyoi kayana mod phongdorakli Cameraman James Kaloina na TOMTV ki damo pawdam jariba Huidrom Roman kha posangbam